Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj nej tuaj mus saib tus dej tsaws tsag nyob rau sab Dej Dawb na. Tus no yog tus Dej Dawb na. Nyob rau tim Thaib na, peb txhua leej txhua tus yeej paub hais tias tus dej no yog nyob rau thaj tsam twg lawm yom. Qee leej qee tus xav tias yog nyob rau roob Kwj Twm no tab sis tsis yog na. No yog nyob rau sab Thaib na, Dej Dawb na. Txhoov nkauj tas tas, lub nyam no yog nyam ntuj qhua lawm, dej kuj me kawg nkaus li lawm. Dej tshuav ntws li no lawm xwb na. Tus no yog nej pom ces nej paub lawm hais tias nws yog dej dab tsi. Hnub no kuv thiab tij laug Xab wb kuj tuaj ua si, tuaj saib Dej Dawb na, tseg ntev kawg. Tau ob niaj peb xyoos no tsis tau tuaj ua si ntawm Dej Dawb no li lawm. Hnub no muaj ua kaj zoo wb thiaj tau tuaj ncig ua si saib Dej Dawb dua li qub. Tseg ntev kawg nkaus lawm tsoom phooj ywg. Kuv paub hais tias nej tej zaum nej kuj tuaj tuaj lawm, tej zaum nej kuj tsis tau tuaj thiab los kuj tsis paub yom, tab sis hnub no muaj ua kaj uas rov qab tuaj saib dej tsaws tsag ntawm Dej Dawb dua na. Ib pliag kuv coj nej mus saib yawg Nplaum pog Nplaum lawv cov tsev, los mus rau Nom Phaj tus uas tsis nrog peb nyob lawm lub tsev thiab, los mus rau Qaib Dib Tshav Mib lawv tej vaj tej tsev tag nrho na, txhua leej txhua tus na. Nej npaj siab saib na, ib pliag kuv coj nej mus saib ntag. Yog li ntawd peb sib ntsib dua ib pliag. Tej qhov chaw ntawm no mas yeej ntxim da dej kawg nkaus li, dej mas ntxim cia zias xwb. Tej qhov chaw no dej mas ntxim dawb pwb paug li no, zoo da dej kawg nkaus li na. Qhov chaw ntawm no yog ib qhov chaw uas sawv daws kuj tuaj da dej, tuaj mus khaws qwj, tuaj mus txhom ntses ntaus ntses ua si rau ntawm thaj chaw ntawm no na. Thaj chaw ntawm no mas yog ib thaj chaw uas zoo. Tseg ntev kawg tsis tau tuaj txog ntawm thaj chaw ntawm no lawm, rov qab tuaj txog kho siab tau zaj tau zog. Lub nyam no yog lub nyam uas dej me lawm, dej tsis loj lawm na, dej tsaws tsag. Tej qhov me me li no nej pom no xwb. Ho qhov no yog qhov uas dej tsaws tsag loj loj na, tab sis mas thaum tam sim no ces nws tsuas yog los me me li no lawm xwb. Lub nyam no yog lub nyam ntuj qhua lawm ces dej thiaj los me me li no lawm xwb na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim na, yuav coj nej mus si lwm qhov na. Zoo siab ntau ib tsoom me phooj ywg txhua leej thib txhua tus, ntawm no yog ntawm qhov chaw nroj ntig ua si nyob rau Khaum Khob na. Khaum Khob cov mam peb sib pub na. Zoo nkauj tiag tiag. Vam thiab cia siab tias nej yuav tau ntsib nej tau pom yom. Cov sab tim cov loj loj sab tim no yog cov khaub lig cua feb fab na. จะเป็น Iron Man Batman Spider-Man นะคะ กัปตันอเมริกา The Hulk มนุษย์ตัวเขียว เราก็มีให้น้องๆ หนูๆ ได้ไปถ่ายรูปสวยๆ นะคะ ด้านล่าง สำหรับผู้ใหญ่ที่ท่านใดที่จะเล่นรถ Formula ม้งนะคะ ด้านล่างเราจะมี 10 ถึง 20 กว่าคันนะคะ ลูกค้าซื้อตั๋วเข้าชมกับเราจุดนี้จุดเดียวนะคะ ด้านในเราจะไม่ให้ลูกค้าได้เสียซ้ำๆ อีกนะคะ เพราะว่ารถ Formula ม้ง เราซื้อตั๋วจุดนี้จุดเดียวค่ะ Ntau kawg kiag, zoo nkauj kawg kiag. ลูกค้าท่านใดที่ซื้อตั๋วเข้าชมกับเรานะคะ หางตั๋วลูกค้ามีส่วนลดเป็นเครื่องดื่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชาเย็นนะคะ นมเย็น ชามะนาว กับ Tij laug Lauj tso nyom ya lawm. Pab lawm. Tab tom control hnyav. Control nyob hoom ya saib roob sib hav ua si. Saib roob sib hav ntawm kav hav lus no na. kab ya los. Tij laug Vwm Lauj rov qab tso nyoob hoom rov qab los txog ntawm chaw. Zoo no na. Kim tas tas thiab lub nyoob hoom no na, 1000 dollar thiab. Yus tsis muaj ces yus yeej yuav tsis tau nws ne. Lub me me ais li no xwb tsis muaj nyiaj yuav tsis tau nws. Nyob pem no. Mas Paj Dib Lauj nyob sav. Tuaj thaij nej tso nyoob hoom ya no. Mas Paj Dib lawv tuaj thaij music. Tuaj thaij puag pem qhov khob na, thaij teb na phooj ywg sawv daws. Zoo nkauj tas tas lawm peb tus muam Mas Paj Dib Lauj. Khwv tas tas na. Tshav ntuj kub tij laug Xab ces hnav tsho sov tuaj xwb. Thaij tau zoo tas tas, thaij nrog rau cov kav ham lus pem no zoo nkauj tas tas.